Ya, oke guys, selamat datang di channel Gaming Z. Kali ini saya akan bermain. Kalian tahu sendiri lah ini. Kalau yang nggak tahu, parah banget. Ini adalah Melon Sandbox. Kita pilih map yang mana nih? Wih, lava pool nih. Apa nih lava pool? Kolam lava kah? Ya benar. Wih, ada apple. Gak usah tutorial, gak mau. Males tutorial terus. Ya tolong. Wih, apel aku suntik mati. Ya, apel terbakar. Udah melon aja yang aku suntik mati. Kamu kan lumpuh. Ya melonnya nggak lumpuh. Cepat melon vermilion. Terus gak jelas. Kita punya speed alias tombak. Kok ada dua? Oh ini nih ujung tombaknya. Kita anuin dulu. Kita pegang tombaknya. Lalu kita masukkan kepalanya ke sini dan ke sini sampai ke sini. Ya, pincang. Asal lu pincang. Tolong. Aku duduk aja. Ini mayatku. Jangan kamu langkahi. Au. Wani. Aman. Berdarah sedikit. Enggak. Apa ini? Oh, ini regenerasi. Pantes. Kita regenerasi dulu ini kakinya. Kaki kita regenerasi. Oke. Kok suntiknya kok nggak mau lepas? Au. Aku masalah dosa. Bisa freestyle. Melon bisa freestyle selama ini. Oke, kita ngandelin melon yang udah mati ini, kita regenerasi. Oke, sudah ya. Kalian berdua hidup. Healing. Regenerasi. Immortality. Ada yang aku suntik immortality. Tapi kalau dia kena kalau dia immortality, kalau dia itu immortal berarti dia nggak mempan dong kalau kena. Bener dia immortal. Bilang dia immortal dong. Immortality. Racun. Ini kah racun? Dasar. Ini coba nih hard skin. Apa ini hard skin nih? Berarti skinnya susah. Sudah. Terus kayak gitu. Aku citai, habis aku cai. Aku punya anak kucai di sini. Buka cita. Endingnya aku dipuja.
Ja, ja. Apa nih? Duh, iklan. Iklan nggak tuh? Udahlah. Aku skip. Oke, sudah selesai skipnya. Jeep, bibi, bibi, jeep, jeep. Jeepnya kita pasangin tembakan nggak sih? Kamu mata telah coba sih kontrol mata telah. Terus ini kok dari tadi short kok berisik ya? Kok di sini sih nggak mainan mbak teman-teman mau saya nanti? Ini kotor semua. Woi, meledak. Ini kita kita lanjut lagi reviewnya. Ini apa nih? Turret. Kayak di Mobile Legends. Nggak jelas. Apa nih? Turret Griffith. Apa plate lab. Apa nih? Turret apa nih? Turret laser. Roket turret. Berarti ini ada roketnya dong. Tolong, panasnya. Tolong mama, tolong, boom. Mahasiswa kita munculin dulu ini. Yo men, kamu lagi ngapain men? Aku lagi jantai. Ayo kita berantem men. Aduh men. Kita berantem. Oke. Bam. Bam. Ay. Kekuatan. Oke, aku akan menghancurkan ini. Immortality. Tas. Aku immortal. Apa? Sebenarnya tidak. Apa
akan menghancurkannya lagi. Regenerasi. Aduh, iklan lagi. Nggak mau. Oke. Aku mati. Ya, orang mati. Aku buang aja ah. Tolong jangan buang aku. Terus. Oh, sakitnya. Apa? Benar. Ilmu hitam. Terus. Tolong. Aku di ilmu hitam dan dia memandangiku. Tolong. Aku nggak mau cepat apa. Serat. Mudah-mudahan aku nggak bisa gerak. Kamu hubungin aku ke Rafa. Tolong aku terbakar. Ya, cukup. Kali ini aku akan membalasnya. Potato chips. Aku adalah Rebo Bingo yang bisa disuntik oleh Immortality. Kamu juga tuh, double guna. Aku mau bunuh diri aja. Gak mau sama kamu. Iya. Aku ini immortal, gak akan bisa berkalah. Udah aku jadi anak. Kenapa aku selalu kayak gini sih kepalanya? Gadil. Oke, waktunya. What the hell? Oh my god. Tak is. Kenapa di sini ada orang yang lagi menari? Ternyata dia itu kebusukan. Oh, alah dia koral. Keren, seperti tahu. Buang. Cerita tendangan. Tendangan si Madun. Tolong. Aku kejeburi lava. Bentar lah, kita hapus semua dulu. Nah, kalau kayak gini kan jadi lancar. Set. Wow. Tidak. Tos. Stop pergi guys. Asal iklan. Oke, sudah.
Tidak sulit. Oke, kali ini kamu akan mati, Bung. Tidak akan. Ayo kita minggir. Kita di sini dulu. Maaf apa nih? Kita di sini dulu. Set. Kita di sini dulu. Untung aku nggak jatuh. Tuh, tas tali. Aku bisa terbang, lihat nih. Lihat nih ya, aku bisa freestyle. Lama. Tandangan si Madun. Tom. Ya mati. Enggak, aku bisa teleport lagi. Set, immortality. Set, immortality. Set. Nih, tangan si Madun. Bam. Tolong, bang, tolong please. Manusia, lava naga, set. Bos kita mati, tidak akan bisa dibiarkan. Tangan, tendangan kristal, au, sundulan, sundulan besi, tar. Aku jadi nggak punya rambut, tolong. Tolong aku pincang. Oke, kita ilmu hitam. Kamu tidak akan bisa mengalahkanku. Peristelan. Tidak rasa. Tendangan kepala. Tar. Aku adalah the prototype asli, tapi versi manusia. Kepalaku. Pumpkin labu. Tolong. Aku senang melihatnya. Kamu telah mengkhianatiku. Syah. Apakah iya, men? Bahan popcorn. Yeay, jadi banyak popcorn. Udah habis popcornnya. Aduh, nge-lag, men. Nih. Akan serius. Lihat,
diaktifkan. Set. Susah banget. Set. Set. Bam. Gak akan aku biarkan. Bam. Mati kau, Apple. Pindah map ah. Iklan. Ntar aku skip aja. Oke. Mana ya? Exit. Kita pilih map lain. Kita memilih apa ya? Ini apa ya? Mantan kah? Endless Ocean. Endless Ocean. Bentar, kita kerasin dulu suaranya. Kok kayak gini? Kok gini amat? Kok gini amat? Gak terang. Dasar. Gak terang munculin. Melon. Freshty melon. Di sini gak ada daratan apa? Pantes. Ternyata nggak ada daratan. Oh, jangan di sini. Aktif. Aku munculin apa nih? Kapal selam raksasa. Apa nih? Ini si Pele. Dik. Mana sih tadi tuh tutupnya? Enak kayak. Makin mau balapan speedboat.
won't believe what just arrived in Sandbox in Space. Characters from Poppy Playtime. Chapter 5 are finally here, and they look absolutely... Sudah. Oke. What the hell, man? Oh my god. Ini set jangan dulu. Paling helikopter kah? Bener dong. Udah. What the hell, man? Gak jelas. Ada JLS, gak jelas. Aku mau beli map lain lagi. Map perkotaan lah, biar bisa ngerudal. Endless City. Ini lah yang ada mobil-mobilnya. Wow. Pakai desain aman. Dan aku mau pasang helikopter. Weh, nggak lama. Nah ini nih, tank. Misi tentara mau lewat. Misi tentara mau lewat. Permisi. Bapakmu DPR. Bapakmu siapa? Bapakku DPR, Om. DPR. Pintar. Isok DPR Bapak Eki. Berarti oleh tak. DPR ya Bapak lo. DPR kan nggak boleh masuk sini, termasuk anak DPR. Apa ya ini? Kakiku patah. Tolong, patah. Aku obati. Astagfirullahaladzim.
Au, jantungnya sepertinya berdetak keras. Aku punya melon yang aku lumpuhkan dengan pedang ini, dengan samurai. Tolong, sakit, tolong dada saya sakit. Tirit. Mana ini pengobatan? Ini pengobatan. Aku cek jantungnya. Tapi hidupnya akan berakhir dengan seketika karena sudah aku sniper. Kalau mati buang ke kawah nggak sih? Tak bawa ke kawah ya, izin bawa ke kawah. Ya lepas. Lalu aku sendiri aja yang seret-seret dia ke kawah. Gak mau. Aku masih mau hidup. Nah, lu kan udah mati. Oh iya kan aku kan udah jadi Allah. Tolong. Gak jelas banget aku ini. Coba ya. Destak. Deng. Kita tusuk kepalanya. Sudah. Terus kita. Nggak jelas. Oke, kita apa lagi nih? Apalagi apa nih? Itu jelas. Kita pakai sword aja pilih yang mana ini kawel. Iklan lagi tapi nggak jadi aku mau pakai blue sword. Nggak ingin. Pilih paku
Ya tadi aku diem. Karena aku ini bingung mau nyari map apa. Map apa? Map apa? Map apa ini? Moon kah? Enggak. Kita make. Oke, kita pakein baju astronot. Kita pakein baju astronot. Di sini mana baju astronot? Ini baju astronot. Ini helmnya. Dan ini bajunya. Set. Just stop. Rata deh mata telah mata kita munculin rocket launcher. Dasar ada di rocket launcher di sini. Kok sekarang kok jadi nggak ada rocket launchernya? Yang ada malah ini firewall. Di sini cuma ada helikopter. Di sini juga cuma ada ini. Di sini nggak tahu, di sini nggak tahu, di sini. Oke, tadi iklan. Maaf ya, aku skip terus. Soalnya aku tidak ingin kalian melihat iklan doang. Apa nih? Apakah bisa? Nggak jelas. Sepertinya pelurunya ini. Duh, si bantu astronot kita. Terus astronot kita mati. Oke. Tiba-tiba muncul astronot di sini yang bernama Potato, Cactus, Pumpkin. Enak. Tapi Pumpkin sangat amat aneh. Dia malah pakai perlengkapan baja di sini. Dan gara-gara itu tomat jadi mati.
Surat tak tus tak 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 dang dang. Kerasin. Coba ya kita turunin bom. Woi. Kakak kuil. Aneh. Besar. Maaf. Oke. Maafkan saya please. Oke. Aku ingin mencarimu karena aku mencintaimu. Wih. Oke. 5.000. Oke, sudah selesai. Exit. Jelas. Oke, saya akhiri dulu itu dari konten saya, dan maaf ya kalau saya itu kayak nggak semangat, soalnya saya itu lagi sakit. Oke, see you next time and bye bye.